Meitei Mayam Taram Oxeri, I hang a city Kalimutat Hungaroa, Paneer in a Semserage, Paneer say I have a same Libamu, a city same Lagati, Paneer Adu Yam, Totkani Aduga, Paneer Adu, Chang him Tokani, Paneer is him, the Vegeta Magda, Sida, Sangom Dita, and Nikalozere, Adutagi, Lebumahi, say Captain High to low there. Lebumahi asigi mafuta white vinegar oina sizinarasu yagani mayamna nusibiduna video asibu loyo phawba yengbiu aduga aigi channel asibu like and subscribe tawbiu hojik sangom se gas ta thangale tawdagi khabai asina sumaina adum otpi daga leigani kariguma sangom asina manungda kasan giba taragadi sangom adu abuk chumthokpigani Sumaina Sangom Sina Sagolakpa Pava Wakpiraga Lagani Sangom se Hojik Sagola Aduna point of the Macy things and Birani Aduga Minute Animu Ingan the Bagida Matamlani Zagi Meitei amada da otkani akoina pangota otpa taragadi sangom se gi ma se paneer je horen kaigani aba aduduna Meitei Sangom tap na hijalali Ise kitang leithok piraga jamna phisina leishaliba makai paneer se thagani aduga jamna khara leishanba walagadi paneer se pani adu asigi sangi jum thamlasi ji mathak sida khamba ma thamle arumba nachala
लौथोलगा ngahak thamlaga check tawbiu kariguma sinba walagadi lebu mahi khana hapchelaga case ta ngahak sahalaga aduna adum paneer semba yagani hauji pungkhai muk phare mathakta nanchaliba pochai singa se lokthoge paneer se